Rússia na Ucrânia forçai acordo ho de troca prisioneiro neve envolve iha fono ho total ha motuk soldado hat nulu resin lima husina saun rua refere. Major Luis, moi doma. Ministro Defesa Rússia hatu de imagem konoba militar hat nulu resin lima neve na saun Ucrânia husik livre husi prisioneiro. Enquanto iha parte selu, sefe equipa presidencial Ucrânia Andriy Yermak mas hateteng na saun Rússia entrega faleona militar hat nulu resin lima inklui sidadaun sivil na inrua. Durante funu tina nida racing nelaran, Rusia na Ucrânia periodicamente truca prisioneiro sira husi na saun rua refere. Lubinets hateten, desde invasão Rusia iha tina rihun rua rua nulu resin rua, Ucrânia liberta na troca una prisioneiro rihun rua atus lima hitu nulu resin nen.